Hi guys, welcome back to my channel. Ini onji mocktail try manpuga. Just try manpun matra. Tadu pura items undi an panpenikleg. Ini try manpun. Hey, hey, hello, hello. Ancha, tuka, try manpuga. Bye. Very fair. So the pura item board panda putuj pale. De pale kan yakkaytave. Mint leaves ani itude tonde. Edaka moolu kaskaska yani ekade paardite mallawda take. Edaka ಒಂದು tonic water nikle tikku mast use mantare jonte kaali. Baka ice cubes baka onji lemon da tonde baka salt da en panpe. So nama start manpuga video. Okay. ఏం చేతను షోక్ అతనా ఎండతనా ಆತೆ ಗೊತ್ತಿದೆ ಏನು ಚಾತನ ಬಂದು ಟೇಸ್ಟ್ ಕೂತಿದ್ದೀನಿ ನಾಟುಗಳು ಮಮ್ಮಿ ಪಂಡೇಟ್ ಶೋಕ್ ಆತಂಗೆ ನಮ್ಮ ತುಕ ಟೇಸ್ಟ್ ಏನು ಚೌಡ ಬಾಕಿ ಅಂತ ಇಂಚಾತನೊಂದು ಗೊತ್ತಿದ್ದಿ ನಿಕುಲ ಟ್ರೈ ಮನ್ಪ್ಲೆ ಬೊಕ್ಕ ಕಮೆಂಟ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ ಇಂಚಾತನ ಪಂದು ವಿಡಿಯೋ ಲೈಕ್ ಅಂಡ್ ಶೇರ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ ಕಮೆಂಟ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ ಏರ್ ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ವಿಡಿಯೋ ತೊಗೊಂಡು ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ ಟೇಕ್ ಕೇರ್ ಬೈ ಲೈಕ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ